Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты егъау скъола дӕр байгом ис. Бынат дзы ис 1100 скъоладзауӕн. Ахуыргӕнӕндоны сарӕзтой ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй ахуырады хӕрзхъӕддзинад хорз ӕмвӕзадыл уа. Фадӕттӕ дзы ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Скъолайы бындурыл байгом кодтой нымӕцон ахуырады фыццаг центр. Уыимӕ ма ахуыргӕнӕндоны ис егъау чиныгдон, зал 660 бынатимӕ, хӕрӕндон 505 бынатимӕ ӕмӕ дыууӕ спортивон залы. Гимназы ис психолог ӕмӕ логопеды кабинеттӕ. Скъола байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ног скъолайы бирӕ ахуырдзаутӕ раргом кӕндзысты сӕ курдиат. Уымӕн сын ӕххуыс уыдзысты дӕсны ахуыргӕнджытӕ. Гимназ сарӕзтой ахуырады рӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Хауы нырыккон скъола федералон проектмӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц фондз ног скъолайы байгом кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕ дзы бынат уыдзӕн 2000 805 сывӕллонӕн. Федералон фӕрӕзтӕй бындуронӕй сцалцӕг кӕнын цалцӕг кӕнынц 11 ахуыргӕнӕндоны. Уыимӕ ма кусын райдайдзысты Точки роста-йы 42 центры.